Kuran hone banaiye tóile? Allah. De? Hona? Allah. Sim card de, Kuran hone banaiye? Allah. Iya gura bande hoó de, indi sim card diye de Allah o. En hoile bái o dustó ar buzurgo. Kuran inore duniyar maze añára háibolla banaiye de hone? Hone de? Far ungor kura hone banaiye? Kiya en hoile tiya. Far ungor kurar maze injikcin mare. Injikcin mare din, ze hono duniyar maze iya elotik hoó de ítara Bangla hotár maze, elotik, kumabutik, hakimi, no buzó zedin daktori ókkol asé, in bekkín murar lota fata, cíñor gula gala, ful tulor ros tos asé de ín loi ki bana de? Dabai bana de. Tóile Allaye murar maze zodi lota fatar maze biyaramor céba no dito, no buzó? Far ungor kurar kumpaniye, daktore injikcin mari kura uwai faitto né? Mato na de. Tóile doiya hon? Mato na de. Sim card ottu górot nizai doiya hon? Sim card ottu górot nizai de Allah niki? In buzi hoó de, no buzi hoó de? Diye de hone? Allah. Sim card ottu górot nizai diye de hone? Baba. Hone diye de? Soya, Allah doiya, baba ani doiya. Fuzzi ainde lappar lappar aiyore, din bhar sodka ke loiya. Hon doiya? Añí hoide hobor dibo. Allah doiya hon? Allah doiya, baba? No mate ba. Baba? Abbar ho. Baba? Hottu? Baba sim card ottu ani doiya. Fuzzi ainde lappar lappar aiyore din bhar Free Fire ke loiya. Ki ke loiya? Free Fire kelodde, 1xBet ot thiya marodde, sokka kelodde, gram board kelodde, 100 kelodde, tas kelodde, hone diye? No mato. Dene wala koun hai? Allah hai. Allah doiya, baba? No matiba? E bái, ze maincé hoó, ede aram ya. Kengori solo? Gura boindottu fusár loile kengori solo? Ho, sim card loi soli deri. Bura maincóttu fusár loile kengori solo? Oba, azi añár bari giyói kesa torkari bari loi soli deri. Kesa torkari loi soli de bole. No ze? Sim card or maze ze añárare matá gona 13 kezi dóri soil der. Ke so bái? Ke so? 13 kezi dóri soil der din, soil in dánottu óiye naki mozattu óiye? Gura boindottu beci hoó foribo. Dánottu óiye naki mozattu óiye? Dán meçit óiye né naki asmanot óiye? Zominot óiye naki asmanot óiye? Ze zominor maze dán óiye, in zor loi óiye né naki mut loi óiye? Zor loi. De? Zor loi. Ze zor loi dán óiye, e dán in, ze zor loi dán óiye, e zor in doiya hon? Allah. Asmanottú zor doiya hon? Allah. پیاسی زمیں کے منہ میں، میں کاش آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, fudinor maze zomin fuai, fáit loi gil goi de, eilla fuana zominore tui Allaye asmanottú zor diyore bacai felaiyos de no na? وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا، وجعلنا من الماء كل شيء حي، أفلا يؤمنون. Asmanottú zor diye de hone? Mato na ze. Asmanottú zor no dito buli dán óito né? Dán no óito buli soil óito né? Soil no óito buli bossá bori faitto né? Bassa gorí no faittó buli ere gari loi siín kaçot aní faittó né? Aní no faittó buli matá gona 13 kezi dóri di faittó né? Tóile denewala koun hé? De? أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. Allah hoódde bonda, kéti tui goródde né aññí gorí de? Hone gorá de? Allah hé. Tóile doiya hon? Allah. Nauzubillah, matá golar dóre 13 kezi soil diyé de hone? Hone? Aní diyé de hone? Namaz de. Diyé de hone? Aní diyé de hone? Babai, háiye de hone? Fuainde. Na buzó? Allah doiya baba, aní doiya, fuziyainde lappor lappor hoiya. Fuziyainde lappor lappor.